abril 1794, celebramos Sa Die de sa Sardigna. El pueblo sardo gana brevemente su libertad. Hoy nos comprometemos por una Europa donde cada minoría pueda levantar su voz. Cada pueblo, cada nación sin Estado, ya que somos, con la promesa que vamos a vivir Sa Die como protagonistas de nuestro destino. 28 avril 1794, nous célébrons Sa Die de sa Sardigna. Le peuple sarde conquiert brièvement sa liberté. Aujourd'hui, on s'engage pour une Europe dont chaque minorité puisse lever sa voix. Chaque peuple, chaque nation sans État, comme nous sommes, avec la promise qu'on va vivre Sa Die en protagoniste de notre destin. 28 of April 1794, we celebrate Sa Die de sa Sardigna. Sardinian people achieved briefly its freedom. Today, we are committed for a Europe where every minority can raise its voice. Every people, every nation without state, as we are, with the promise that we will live Sa Die as protagonists of our destiny. 28 aprile 1794, celebriamo Sa Die de sa Sardigna. Il popolo sardo conquista brevemente la propria libertà. Oggi ci impegniamo per un'Europa dove ogni minoranza possa alzare la propria voce, ogni popolo, ogni nazione senza Stato, come noi siamo, con la promessa che vivremo Sa Die da protagonisti del nostro destino. 28 aprile 1794, festamus Sa Die de sa Sardinna. Su populu sardu at apiu po pagu tempus sa libertade sua. Oje nos impegnamus pro un'Europa inue cada minoria potat pesare sa 'oche sua, dogna populu, dogna natzione chene istadu, che a nois etotu. E sa pruminta chi amus a bìvere sa die comente protagonistas de su ostinu nostru. Bona Die de sa Sardinna a totu cantos. E semper ora.